Misiangtho Philip le James te pawi ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 6 pan 14 ciang. Jesu in ama kiangah, "Keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo hi. Note in kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Tu-a kipanin note in ka Pa na thei ta uh a, na mu zo uh hi," a ci hi. Philip in Jesu kiangah, "Topa aw, Pa hong lak lecin lungdamin ka lung uh a kim ding hi," a ci hi. Jesu in, "Philip aw, keimah in note tawh omkhawm khin napi-in kei hong thei nai lo na hi uh hiam? Kei hong mu mi in Pa zong a mu ahi hi. Bang hangin kote Pa hong lak in ci thei na hi uh hiam? Ahi zongin kei sungah om cih um lo na hi hiam? Note kiangah kong gen thute keima ut thu a hong gen ka hi kei hi. Ka sunga om Pa in ama na a sem ahi. Keimah in Pa sungah ka om a, Pa in kei sungah a omna thu na um un. Tua bang ahih kei leh zong na lamdang ka bawlnate hangin kei hong um un. Ken a man takpi kong gen in ah, kei hong um mi in ka sep ka bawlte sem ding uh a, amah in tuate sangin a lianzaw nangawn zong a sem ding hi. Bang hang hiam cih leh Pa kiangah kei ka paita ding hi. Note in Tapa hangin Pa a minthan nadingin keima min suangin thu na nget khempeuh uh kong sepsak ding hi. Note in keima min suangin na khatpeuh nong nget uh leh keimah in tua na kong sepsak ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.